Nii, ja tegelikult, kui siit nüüd vaadata, sa näed selle puksi ka ära, kui hapud on. Ei, no puks on veits sinine, aga see ei ole nüüd mingi väga teema. No, kui tal karvasid väljas, ei ole. Teha, kui kõik oma kaotused. Ma ei niimoodi... Tema on Tanel Kodussaar, kes sõidab diisel piitliga nüüd. Nüüd? Kesävalot. Ja. See läheb sinna saatevigade saatesse. Jah. Saate vigade. Ma loodan, ja, et sul on endal kahe. Jõuludel tuleb saatevigade saate. On, aga ei tunne. No ja siis ta hoiab vaata auto külles ka kiiresti. Oh, tegid ära või? Jah. Ei tea, vahepeal läks ekraan pimedaks. Ei lähebki. See peabki minema tõrma. Ei tea. Siis vahutad korra ekraani peal, kui tahad ennast näha. Jah. Yeah. Ei tea, kuidas läks või? Ma ei tea, ma arvan normaalne. No siis on hästi. Kas video filmisid ka või filmid, seda saab vaadata mõne? Ah, filmid praegu. Ahoi! Ega me teid ilma pui, ei ma teeme uuesti. Õhtu käes, kell on 5 läbi. Mis meil läks siis? Meil läks siin mingi, mingi 5-6 tundi irmu. Ja asi valmis tegelikult üle ootust hästi. Küll me oleksime võinud siin hullata niimoodi, et kepsud on kuradi jõhvis väljas, aga me võtsime otsuse vastu, et kõige tähtsam on vastupidavus. Kõige tähtsam on, ütleme siis, et see mootor oleks, töötaks sujuvalt. Meil on igas pöörde vahemikus olemas see jõud, mida me soovime. Ja hetkel ma võin teile rõõmuga näidata, kes muidugi vaatas Kareli laivi või mitte Karel Oota nüüd. Ja läheb tööle. Palju ma pidi vajutsa. Ühe korra ainult korraks vajutab, näe vaata nüüd. Ahoi, täna siis töökojapäev ja oleme siis nende Mustangite, Viperite ja Camarode ja Dodgeide kõrval põhimõtteliselt siis vaheldused. Teeme uuesti. Kuidas sa hoia? Ma vajutan, ta ei tee midagi. Ei, sa ära hoia, ega oota. No iluks on ka nüüd chipitud. TPF on eemaldud, AdBlue on eemaldatud. Selleks või sellest, miks neid vaja eemaldada, sellest ma juba rääkisin. Aga mis on veel oluline, on see, et... Kurraat, ma ei saa, Andres, see asi käib siin muus... Jube hele. Nägu va. Ahoi! Mul on täna põnev saade. Ma näitan teile siis midagi, mida ma pole näidanud, aga ma panen korra kinni. No tšau! Täna anti siis kaamera minu kätte, et ma näitaks teile, mis ma siin nurgas siis teen. Fuck! No tšau! Täna anti siis kaamera minu kätte. Ma näitaks teile natuke rohkem siis mida ja kuidas ma siin nurgas toimetan. Et mis projektid mul on. Praegult mul ongi sukkene huvitav kollane Mustang, mis käib kiirendustel. Ja sellega nüüd viimane kiirendusvõistlus läks natuke pahasti. Et... Fuck! No nii. Minu taga on üks natuke teissugune auto, mida... Peab raadio kinni panema, jah? No tšau! Täna anti siis kaamera minu kätte, et näitaks teile, mida ma enda nurgas siin teen ja kuidas ma teen. Et praegult minu projektiks on siis see kollane Coyote. Ei sobi, Lauri, sorry. Tere hommikus! Paen muusika kinni taustas, muidu tuleb siin väike probleem. No nii. See mul kuned side sõna, ma ei saa aru, ei saa sest lahti ka. Vaatame, proovime uuesti või? No nii või? Või paen mingid hoi on ka vahest? Hoi on enam. Mis me nüüd valime? Mingi uue sõna? Võtaks mingi teeks restardi? Ma ei tea, siis mingi välja mõtla. Jõu! Ei.
No tšau! Võid või ekraanile näita midagi? Esiekraani. See on mul offi pandud. Settingutesse võtma. Oota! Oh! Nombri märk! Ees! Või taga, jah? Taga, taga! Ees ei ole! Vaata, seal on! Näevad, näed! Läks väikse reklaamide sõidule, nagu tavaliselt, et kui te näete kuski reistiuni, siis vilgutage tules ja võtame ära küllest need klepsud. No nii, tulime Skyline siis proovima tee peale koos Lauriga. Eks siis suur projekt on üsna lõpusirgel, et nüüd ongi vaja vaadata, kuidas see auto reaalselt tee peal toimib. Teeme vähe pikema ringi ja juhe jooks kokku juba. Jälle tünapäev. Seekord siis Evo 6, mis on see on uuem. Ei, valetasin, see on Evo 8, Evo 7, midagi sinna kanti. Ei ole oluline, see ei ole üldse oluline. Oluline on see, et see ei ole Evo 9, selle nukk välja keera. Seda ma näen kohe, mivekitel pole. See auto on... Vee jälgam peal. Filmib vist. Aga kurrat mingi naljakas kuradi. Niiskuse täppid on peal. Aga nüüd on vist okei. Okay. Ma viin nüüd küll. Ahoi!